Kenaya New Year ni mai masa yakuna tinini Dipor kaham Hamai kai to lob jakung जों साइमारा तिनी बेलायखे तंथकनि जरा सिनि तिनी हिंगाय बिसि कताल न्यू इयार आबुनि बागै जों तिनी अर कताल बिसिनि जों फेलोशिप लायनायनि बागै गथुम लायजाक आबुनि बागै जों आयां हाकसाल रगत तंनाय रक वाइसाबाय खरां सार लायनो किसा Mol brom brom. Kaito love Jackson. Taibo phankai. Mol brom brom. Kaito love Jackson. Kaito love Jackson. Mol brom brom. Hambai. Cini team nang tai purilia. Cini panati dulai bo purika. Abone bagai ang welcome speech ang abu seminar kelai thang sinai cini jora bo lai tongka. Abone bagai jeng jora no bo khasingna nang maba. Abone bagai yang asik jora kolok nahar gelaka. Tini no jorawo balai ke tong thogo khatungo tamni nge kaitor. Jengno balai ke tini ni o jora musangri rumani bagai balai ke nai thok rumani bagai abone bagai kaitor no balai ke hambai maro. Abone bagai bisisa kolok ma 365 din bo sengna bebago tui dului subamani bagai ciri kaito no belai ke hambai maro abun bagai kaito no bo belai ke malobo paide jeng sini nograi rongna lamsungna segang angkisa suriwan kusugo tongnai keplai kathang kubai kaito nono belai ke malobo tinini ojorawo Bugra kaitor neng nini yagwai snamjak nini borok rokno balai ke hamjak mabai khai rok mabai neng hamari kuplung klaima bisingti klayai 2024 OBC neng jengno bebago sini khak hamawo khak sangmawo sini satung watui nangmani aborong bebag nang 2024 bisiwa singno rekha tai buskango singno haino hai kaitor nono lopnani bagai nang tini sak jora singno jora ri tongmani bagai kaitor nono malobo tai abo haike bugra kaitor bisi sawo nini thanio jengkabang ma saya khlaijak marok sugyarok abono nang beba khomak laijadi bisi ketal engma haikeno sini wansuk mung ketal sini yapri ketal bai klayei jeng buskang himlai manani bagai tai kaitor bai teibo jeng gana klayei tongman thaniwo nang sungna jo tono hamari klaijadi afa kaitor tini thani beba giafaro tini oro bisi ketal noruk sawoi nono lopmani sate sate kaitor sini recap mung musab mung tai kebang ma sini items rok bai klayei nono jeng lob lainai kaitor nang sini bisingo tongdi bebak nini thani yafaro surima Jesu nini mungbai apa kaiton thani surisano amen ini de opanda sini Dagdu Baptist Pastoral Circle bai klayei opanda komthengjak ini de opanda wo jeng saimano sini program butang rok bo jeng tebo sekang no rojak aboni bagai cini ro phaisok paikha tini ni o pandawo jengna ko kaham sawi khnarnani bagai sini Sodor North Baptist Association ni ngai cini Executive Secretary cini Reverend Barendra Dev Burma bo tai bini logi song botongo aboni bagai tini anangmani jora Cini circle tini cengbai bakser mani bagai tini opan dan bisingti klayai ceng bono brogno balai ke sini dagdu circle kha kaham cibai ya farai ceng brogno lam sogo tai babo hai klayai bono lama kolongma kaham kreng ke tubuy phainai sini takok Robindro bono balai ke ceng
lamsogo norok nugui manai borokno buskango jepro kasawa afro nugnai taibo abo haike lamsogo chini circle nengai kereng mothani chini oro live deacons sokpaijak chini yang buskango kobangma asukjak tongo tai chini kobangma mothani chini 21 ta mothani chini deacons rok mothano kahamke naikoloi tuiduli tongnai rok aboni bagaino tini oro chengase kobangma khlaiei sokpaimano a naikolmung kaham bai khlaiei tuidul phainai chini mothani deacons rokno mothani secretary tai mothani joto leaders rokno tinini chini o pandao jengno rokno joto no lamsogo tai bo haikai ma lamsogo chini mothani ngei gobang ma chini kaito no poito khlainai rok jeng joto members rok tini o pandano norok phaiei muchang robai mani bagai norokno jeng committee ni ngei lamsogo tai hambai maya pharo abo haike taibo hambai chini o pandano balai muchang rena ni bagai chini choirs chini resapmung bodol rok borok jorawono phaiei o pandano tuidul phaimani bagai borokno balai ke lamsogo tai hambai maya pharo tai abo haiklai chini circle ni joto chini kaitoni samung tang tongnai rok chini workers chini pastors rok borokno bahaina belai ke ofung kesangne hambai tai chibai borokno maya pharo tai abo haike chini o pandano nai tongnamni bagai chini oro locals je tongnai joto no jeng lamsogo norok khawa mungsa tuya tui khlaiei chini o tinini o pandao norok nainani bagai buskang ngai phaidi chini oro chapmung musamung kobangma jeng khlaijaknai abo haikeno chini oro teibo chini broi circle broi rokni committee bo tongo chini sikla committee joto no jeng chini o pandao norokno lamsogo tai mung khujagya tongkhai tongmung koroi tongkha hangkai waisabai no haina hai joto no tini o chini fellowship o phaisok phainai joto no lamsogo tai hambai maya pharo abo hai khlaino tini o welcome speech angoro no mothak sinai kaitor haino hai joto borok rokno joto nukhung rokno joto motha rokno o bisi ketalo wansukmung ketal bai khlaiei sini nahar mung ketal bai khlaiei bebago kaitor joto ni sakawo hamari khlaitung asuk kok sawina ngadi kok mothaka haino hai chini tuidul laidang opan na ya pharo hambai sini circle president mini lamsok